Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun Braya. Ketemu lagi bersama kami di Dharma Misteri Channel. Dan kali ini kita berada di daerah Lembang. Nah, khususnya di sini ditanyakan yang mau ke atas ke daerah pegunungan ya. Dari sini katanya banyak yang celaka dari mengendarai motor. Yang mudah-mudahan kita bisa ngebukanya ke depannya gitu. Kita sama-sama menelusuri ke atas, mudah-mudahan kebuka ya. Ayo kita telusuri ke atas. Di sini banyak yang celaka ya, banyak juga yang meninggal katanya mah. Jadi tepatnya agak serem gitu, agak angker. Mudah-mudahan kita bisa ngebukanya ada apa di sini, dan mari kita telusuri aja sampai ke atas, sampai ada warung bandrek di atas. Nah katanya warung bandrek itu dulunya itu tersohor, dan sekarang ini masih udah tutup, bangkrut katanya mah. Gak tahu karena ada misteri yang masih ketutup di sini atau gimana. Nah kita buka bareng-bareng. Mari ke atas. Ini lumayan serem juga ya, udah kerasa ini Ustadz Ujang lagi mencoba komunikasi dengan mungkin kalau ada makhluk gaibnya. Suruh yang lainnya ada bisa nemenin Mas Nadi. Di sini kita mencoba mengeksplor dulu ya. Ini kan apa? Pas konten di sini sama anak-anak kalau nggak salah. Iya benar. Ini katanya ceritanya gitu, misterinya ada kental lah gitu intinya mah. Mudah-mudahan kita bisa ngebukanya. Di bawah mana? Kira-kira Warung mereka masih ke atas. jadi atas. Ini lumayan angker juga ya tempatnya. Tim sedang mencoba buat interaksi ya sama makhluk-makhluk yang berada di sekitar tanjakan di sini. Ini tanjakan di rumah ada perumahan juga di atas, cuman sering terdengar banyak kecelakaan di sini nih. Dan juga harus agak hati-hati ya, waspada. Bisa dimasukin logika juga sih, soalnya jalannya agak susah gitu, tapi ya lumayan angker juga sih tempatnya. Kira masih jauh tempat langgar di depan. Kita udah sampai ya di warung bandrek ini. Di sini warungnya. Belakang juga ada ini apa saung ya. Dulunya di sini tuh warung ini teh rame ya Pak Sandi. Nah di sini rame, apalagi hari-hari weekend itu rame. Dan semenjak banyak kejadian-kejadian kecelakaan gitu yang meninggal, sekarang jadi sepi, tutup malah sekarang gitu ya, bangkrut. Jadi kita akan membukanya secara batinan ya, misteri gitu, dilihat dari hasilnya gimana nya nanti. Ini kita lihat dalam. Kalau dilihat dari bangunannya udah lama ya kerawat ya ini,
karena mungkin tutup bangkrut. Ini Pak Ujang lagi sama Pak Kustadi lagi sedang mencoba menerawang atau mengidentifikasi sebenarnya apa yang terjadi gitu, sampai warung ini tiba-tiba sepi, bukan sepi lagi, bisa disebut bangkrut lah gitu. Ada misteri apa atau mitos apa di sini, kita sama tim mudah-mudahan bisa mengupasnya. Ya memang ini tempatnya agak sederhana ya, tapi lumayan dulunya lumayan gitu penghasilan, soalnya pengunjung di sini kebanyakan turis, tahu yang lewat lagi olahraga sepeda suka mampir di sini, tapi kita tahu gimana ini sampai bisa jadi bangkrut seperti ini. Kamera bisa masuk. Kalau lebih jelas hanya saja sama abah lah, supaya jelas. Ini ada abah tadi, abah bisa masuk bah, mungkin bisa membuka lebih dalam lagi gitu, lebih jelas lagi. Assalamualaikum. Telat nih. Itu suara interaksi mungkin ya, ada suara Ini lagi mengungkap yang kemarin waktu saya ekspor dulu ya yang di bawah. Jadi pemirsa ini ya, sahabat dalam misteri, udah terdengar suara-suara aneh. Jadi tadi yang kita ekspor dulu di tanjakan yang suka banyak kecelakaan. Jadi di sebelah atasnya ya ini tempat ini, warung Balak ini katanya semenjak ada kecelakaan, jadi warung Balak ini mengurangi pelanggannya, omsetnya berkurang sampai jatuh gitu. Jadi kayak bangkrut lagi. Jadi yang punya warung ini minta tolong kalian minta dibersihin karena banyak apa kankeran penampakan di warung Balak ini. Jadi kita harus itunya ingin dibersihin di tempat ini sama tim dalam misteri, karena kita kemarin udah menetralisir dari bawah yang jaya-jayanya udah pergi. Jadi maaf tadi kita telat nih datangnya. Iya, apa-apa. Ya di jalannya. Jadi gimana ini Pak Rawi? Ini lumayan ya auranya udah beda gitu mah. Dewan udah bisa kebuka. Kalau menurut warga di sini, tadi saya ngobrol dulu mau naik sini. Emang warung Mangrek ini rame gitu. Apalagi hari Minggu. Kayak di Punclut lah, kalau di Jawa Barat Punclut. Jadi rame, banyak pelanggannya, yang sepedahan, yang olahraga pasti hampir di sini. Semenjak kecelakaan yang saya bilang tadi, jadi sampai jatuh bangkrut. Jadi kita mau sekalian mau membersihin ini karena aura-auranya udah kerasa, dan apa yang namanya kegaduhan udah kedengaran. Ya, kita akan menetralisir dari sudut ke sudut. Mari ikut. Menurut Pak Rawi ada sesuatu apa? Yang lihat di shop ini yang saya pakai senter, saya melihat sosok
nenek-nenek yang mukanya kayak hancur gitu di sebelah sini. Bisa lihat sama kamera di pojok. Dia diam melotot ke tim kita. Pojok ini saya melihat sosok ular kepala manusia, sak siluman ini ya. Jadi melihat buaya. Saya akan coba berkomunikasi. Coba telepon. Ini Abah sedang coba berkomunikasi dengan tadi sosok yang disebut nenek. Mudah-mudahan bisa berdiskusi baik-baik, maksudnya dia apa ya. Tapi kalau dilihat ini kayaknya dia menolak kedatangan kita. Ini kita bukan mengganggu lah intinya. Si nenek ini ditanya nggak jawab, cuma dia kayak mengusir, suruh pergi saya tim kita suruh pergi. Kita gimana Pak Roy, mau masukin media aja atau gimana? Ya Bah, biar lebih jelas kita masukin media aja, Iya Bang. biar lebih tahu gitu yang bisa. Ada tempatnya yang nggak enak. Atau bahas sini aja deh. Ini ya, banyak rumput-rumput ini. Ini ya. Ini seperti biasa kita coba mediasikan biar lebih jelasnya, biar kita bisa tanya jawab lah. Maksud dan tujuan dia ada di tempat ini seperti apa. Ini sudah proses mediasi. Menarik sosok nenek-nenek yang tadi ke Pak Kusnadi media. Assalamualaikum. Ini udah masuk ya, yang saya bilang tadi, nenek-nenek yang di pojok. Kita tanya dulu. Assalamualaikum. Berasul nih. Assalamualaikum. Diam, nenek diam aja situ. Kita mau nanya. Kasih dia nih, begini. Nenek dari mana? Emang asal dari sini atau pendatang? Soalnya saya datang sini, dia kan tempat dagang. Sekarang jadi bangkrut lah. Apa nenek ada hubungannya dengan bangkrutnya warung ini? Saya pakai bahasa Sunda aja para Wah, nih. Aya hubungan anak teh jeung ini ya, warung jadi bangkrut ya gitu. Nah, anjir tatanya gitu. Ye, karena pada warga di dia kan dulu Nenek yang kalau rame. nenek mengganggu di tempat bantak ini, saya mau bersihin. Mudah-mudahan nenek bisa diajak baik-baik, pindah dari sini.
ini merantang atau main Emang ada unsur apa? urusan pribadi. Ada urusan pribadi sama yang punya warung ini. Jadi kata si nenek ini, dia suruhan, dia datang karena punya urusan Kita ya nama tos ieu nih. Tos sama yang tutup punya warung. sepulang deui. Mas kena ini sepatah di dia berjalan. Bisa ngeganggu keluarga dia. Tempat dia mas kena. Iya buat tempat ini enak, cuma kalau buat yang punya warung serem, angker, suka bawa amis gitu. Terus di jalannya kan di depan ini suka banyak kecelakaan. Bukan aja Ya jadi kalau bisa pindah, soalnya ini bukan tempat nenek. Kita saya pindahin nenek ke ini, ke ada jurang di sana. Pindah ke jurang aja ya. kira-kira jurang. Gak mau ya pindahin ke jurang, gak mau. Tangkal lur. Siap. Kan gostong di dia. Dia tong di dia. Ini ada teh. Di mana nih sana teh? Di mana sana? Ya pindahkan deui ke tempatna atuh. Jadi kasihan nih, ini yang punya warung ini udah keluar modal besar buat bikin sarung di sini, sekarang bangkrut. Nih, ini nenek bandel sekali ya. Tanya anak penting nama nenek harus tugas harus patah dia. Kalau begitu nenek mau dipaksa pindahnya. Saya tadi ngajak baik-baik, nenek tetap nggak mau. Sekarang saya mau maksa nenek untuk pindah dari sini. Laga-laga anjir oge mas katam foto benar. Rupanya nggak benar, saya kasih. Kita jadi jangan ngebenar kata si nenek, katanya kita nggak benar. Ini moro. Ini nenek yang nggak Jaya. benar, kita datang ke sini, kita yang dianggap nggak benar. Bagus. Jadi nenek bisa ya membedakan kata ya. Ya, sekarang mau diusir aja. Kalau nenek udah tahu ya udah kita usir. Urusan padahal anjir ini mas patah dia mas kena dia. Kita padahal gimana? Ayah nunggagang. Ini keras kepala soalnya. Ya, sekali nih. Ya, kita tugas ini geus beres. Ngalih we nama wayahna. Beres ya mas jadi tempat ini. Nah, wayahna yuk, ngilu. Cici. Anak ayah mas tebarana. Wani-wani musir ini. Wani geus Ya, ini. udah. Siapa namanya? Nenek apa namanya? Tadi pindahin ke sana. Ada saung di sana, saung Ki Ijal di bawah. Mau? Lain saung ya anak. Ada saung enak. Nah, di sana ada penghuninya Ki Ijal, jadi ada temannya sama Karuhun di sana ya. Oh, dipaksa si dipaksa. sama mangsa. Ya, paksa yang mana? Buat aja kira. Keras kepala ya soalnya. Karung ini teh. Cara nge-strength banget. Coba. Kirabi juga udah terpancing kayaknya udah agak galak ya. Mainnya keras kepala.
terpaksa dilawan ya karena ya nggak mau jajan damai, dia nggak mau pergi, kita paksa aja. Namun ini dia Eleh niatnya payananya pindah. Nah, itu dia mengganggu tujuannya. tuh. Mudah-mudahan bisa diatasi sama para kita doain aja. Banyak kawat Kirawi kita banyak kawat itu pun Ajar kolot sih. namun nenek-neneknya nggak mau kerja ngobrol. Nah, Siapa? si nenek ini benar-benar marah. Kita sampai memaki-maki kita. Tanya pernah ada kesempatan. Saya mau perlu bantuan buat soalnya jadi ya buat kemana dia iya aja sampai jatuh-jatuh sih nenek soalnya neneknya keras kepala sih jadi kalau bisa bilang banyak rumput-rumput di sini tuh banyak tali-tali ini coba lalu kita pindahin ke Sauki Ijal di sana Tuh, sama si Selumai Kene so. Setelah dia pindah ke jurang ada sama Karuhun Ki Ijal sudi. Kalian. ini banyak banget bercanda Ajan teh nggak diperkosa, kudu dilawan. ya, jadi media namanya Kawan nih, tuh. Tadi galakan. Sudi. Ini di Bageurang, minang aja di Baturan tuh. Sokan yang kita ya. Sudi. jadi si nenek ini tetap keras kepala malah berudah kesakitan tetap aja Karunya kalau ini dan siksa gitu. berdiri nenek berdiri Coba kata nyobari sok. Benar langsung sok. Iya. Kami jauh mana ya? Sudi. ini sampai dia nggak tahan nih nenek bercandanya sampai Kirawi udah emosi banget udah sampai nggak fokus sampai dia ngejar kamera udah ampun kamu sampai terjatuh gini nenek tapi keras kepala Dan nyampuran nih udah lain maksa dalam karunya. udah nenek pindah ya ke Pindah jurang ya. ke sana sama ada karung di sana di Rijal Ya. Saung. kalian pulang ya Ya, sok. kelas ya pindah
alhamdulillah ya bisa dikasih namanya, dia mau pindah juga akhirnya karena saya dilawan. Cuman itu kasihan medianya, sampai media kita sampai terguling-guling, banyak rumput karena kotor juga ya. Ini udah lagi Alhamdulillah. Banyak ulat media kita tadi banyak ulat. Udah ya. Alhamdulillah yang nenek-nenek yang tadi keras kepala yang rencananya kelebihan itu udah pindahin ke jurang sana, sama ada karun yang saya bilang tadi, ada di jurang sana ada karun yang kita udah kalahkan, yang hijau namanya karun dari sana ya. Sekarang si nenek yang tadi dipindahin ke sana biar ada tempat temannya. Jadi alhamdulillah nenek yang satu udah kita pindahkan dan dia ikhlas katanya tadi pindah. Mudah-mudahan ini bersih lagi. Paling kita akan, tapi sosok yang saya lihat tadi nggak ada ya. Kalau saya lihat di sini Kabur bentar ya. tadi saya lihat di sini ada sosok ular ya, kepala manusia di rumah, tapi nggak ada sekarang. Ini kabur gitu. Kalau saya lihat dari penerangan saya, dia lagi ke bawah. Berarti dia kesini cuman main kayaknya. Padahal paling main aja. Nah, main aja. Soalnya dia kayak ke sana, Ngeliat-liat aja sini. dia ke sana. Kayaknya main aja ke sini, jadi nggak sengaja kita datang. Dia ada karena ini tepatnya kan angker, bau amis gitu, bau nenek tadi kayaknya. Jadi datang dia pancingnya. Jadi kalau menurut penglihatan saya itu udah nggak ada ya, cuman satu tadi, cuman tadi ular tadi yang cuma numpang lewat sana, udah nggak ada. Alhamdulillah udah bersih lagi ya. Ini mah nggak tahu mau diterusin mangga, ini tempat ini warung bandrek ini mau tetap ini ya mangga. Cuman yang kemarin si bapaknya bilang sekalian dibersihin, udah kita laksanakan insya Allah. Kata saya kan nanya tadi, sempat nanya udah dibersihin sama tim kita, tim dalam misteri waktu 3 minggu kemarin ya, 3 mingguan. Gimana responnya? Katanya alhamdulillah udah nggak langsung lagi, udah apa, yang jalan udah normal lagi. Mudah-mudahan ini kedepannya juga ya. Mudah-mudahan ini juga warung bandrek ini bisa berdiri lagi, Bisa buka bisa lagi. rame lagi, karena kesini banyak olahraga kan. Kesananya kan gunung, jadi banyak yang lari-lari, sepeda gitu. Pasti singgah di sini. Saya doakan mudah-mudahan warung ini bisa maju lagi, Amin. bisa lancar lagi seperti biasa. Tadi begitu aja Pak Rabi. Hah? Tadi kita dari tim dalam misteri cukup akhiri sampai sini aja ya. Iya. Alhamdulillah kita ada kelancaran, kita sama kru semua dari bawah dari atas udah alhamdulillah udah beres. Sampai sini alhamdulillah udah beres lancar. Sekarang kita pamit, mudah-mudahan ada manfaatnya buat kita semua, khususnya buat sahabat-sahabat channel dalam misteri. Jangan lupa bah di subscribe gitu ya, Nah, buat kita subscribe, biar kita lebih maju lagi gitu, iya, mohon bantuannya gitu, biar sama teman-teman channel semua kita bisa lebih berkembang lagi Dan lebih bermanfaat. Nah, Mudah-mudahan ya. iya siap, mantap. Maka kita pamit. iya. Ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.